Tata cara batuk yang baik dan juga benar. Yang pertama, gunakanlah masker atau penutup hidung dan mulut. Tutup hidung dan mulut dengan lengan bagian dalam ketika batuk. Jika tidak memakai masker, tutup mulut dan hidung dengan tisu. Dan jangan lupa untuk membuang tisu di tempat sampah, serta jangan lupa cuci tangan 6 langkah. Etika batuk yang salah. Jangan batuk sembarangan tanpa ditutup apapun, atau jangan menggunakan tangan secara langsung. Sekian, terima kasih, semoga bermanfaat.